Barkanku da zuwa ga darasin yau da fata kuna cikin koshin lafiya. Yau za mu koyi multiplying of decimals by powers of 10 up to 1000. A ƙarshen wannan darasin ya kamata mu san yadda ake ninkan decimals da powers of 10 har zuwa 1000. Idan na ce powers of 10 up to 1000 na nufi 10, 100, 1000. Idan aka ce a ninka kowane fraction da 10, za mu da daya number da ke bayan decimal point zuwa gaban decimal point. Idan aka ce a ninka ko wani fraction ko wani decimal fraction ko decimal number da 100, za mu da biyu lambar da ke bayan decimal point zuwa gaban decimal point. Idan aka ce a ninka kowane decimal da 1000, za mu da kowane digit wato digit guda uku da ke bayan decimal point zuwa gaban decimal point. Misali, idan muna da 23.145, aka ce a ninka wannan da goma wato 23.145 multiply by 10. Wannan tun da 10 ne za mu mai da daya number wato daya daga cikin wannan lambar da ke bayan decimal point, amma ba kowane lamba ba, wannan farkon lambar da ke bayan decimal point za mu kai ta gaban decimal point. Yanzu nan mun samu 231 wato 231.45. Idan aka ce 0.46 multiply by 1000. Wannan mun san cewa 1000 tana da sifili guda uku. Idan muka dauki sifili guda biyu zai rage guda daya. Guda ɗayan da ya rage idan muka ninka ta zama 46 times 10. 46 times 10 zai ba mu 460 kamar aka. Ana iya ce a ninka decimals da 2-digit multiples of 10. 2-digit multiples of 10 su ne 10, 20, 30, 40, 50 har zuwa 90. Misali, idan aka ce a ninka 2.34 by 30, wannan yanzu nan mun gan cewa 30 ba goma ba ne, wannan sai mu shirya ta kamar haka. Muna da 2.34 times 10 times 3. Sai mu dauki wannan na farkon shine 2.34 times 10. Wannan yanzu nan idan ba ku manta ba, tun da za mu ninka da goma ne, za mu mai da daya wato digit daya gaban decimal. Wannan yanzu nan ta ba mu 23.4. 23.4 yanzu nan sai mu ce 23.4 times 3. 23.4 times 3 kamar yadda muka yi a multiplication of decimals zai ba mu 70.2. da fata wannan na da sauki. To wannan shine yanda ake yin multiplication of decimals by the powers of 10 up to 1000. To ga waɗannan aikin gida ina so kuma ku gwada, sai mun sake haduwa sai anjima.